Lakbay pag-asaya. Sa bukid nun, magkahiusan na sab karon. Aron sa ulugon ang gasa sa paglaon. Taliwala sa mga hagit sa panahon karon. Sa pagmisyon kita gitawag nga magpadayon. Liguna imong pagtuo, kay palanggata sa Ginoo. Isa na sa kamuato, kanunay siyang maguban ka bukyon. Lakbay pag-asaya, guyugon di mag-uban kita. Lakbay pag-asaya, ang paglaw ni sadya kay bukyo kita. Lakbay pag-asaya. Kitang tanan gituwag sa Ginoo, nga mahimong paglaom sa nawat ag pagturo. Ikaw ug ako uban sa panon, mahimong iyang instrumento. Pailog lang sa mga kabalaka, mag-ampo nga matinod anon. Salig sa Diyos nga mahigugmaon, batanon ta sa bukid nun. Liguna imong pagtuo, kay palanggata sa Ginoo. Isa na sa kamuato, kanunay siyang maguban ka bukyon. Lakbay pag-asaya, guyugunit mag-uban kita. Lakbay pag-asaya. This is taken from the letter of Paul to the Romans chapter 12 verse 12. Sayo tayo hinunduman. Lakbay pag-asaya. Magsaulog nga punog paglaong karon, kitang tanan sa DYD 14. Ukyo maglibay ta karon, kita ang kahayag sa nawadang paglaom. Lakbay pag-asaya, kuyugunit mag-uban kita. Lakbay pag-asaya, ang paglaw ni sadya kay bukyo kita. Lakbay pag-asaya, kuyugunit mag-uban kita. Lakbay pag-asaya, ang paglaw ni sadya kay bukyo kita. Lakbay pag-asaya, guyugunit mag-uban kita. Lakbay pag-asaya.